wabarakatuh. Kembali lagi bersama Erna. Ya, di video kali ini aku akan ngomongin tentang kehamilan. Tetapi kehamilan di sini adalah batuk saat hamil. Batuk saat hamil itu adalah tidak nyaman banget, apalagi pada saat malam hari, nggak bisa tidur nyenyak, posisinya nggak enak, bisa kencing-kencing segala macam, itu tidak nyaman banget ya. Dan ibu hamil itu tidak boleh minum obat-obatan sembarangan, apalagi beli di warung ya. Tidak boleh ya mam, karena bisa mempengaruhi perkembangan dan pertumbuhan si janinnya. Oke, ini beberapa tips untuk para mami yang sedang hamil bisa dilakukan di rumah. Kalau misalkan kayak mandi menggunakan air hangat, kedua berkumurlah dengan air hangat diberi garam, ketiga makan sop atau yang hangat, kemudian minum menggunakan air putih hangat, boleh tambah lemon atau madu, itu boleh. Istirahat yang cukup, jangan makan yang berminyak, keju, coklat, manis-manis segala macam, itu tidak boleh. Dan apabila ibu hamil mau menggunakan obat, berkonsultasilah sama dokter.